WhatsApp yawe ni rero ama WhatsApp baguma ndakubwira uzombwa ico azovyara, yoberwa ko warongowe, yoberwa ko ari ibiki. None uwo mbona vernis wakuyeko, vyagenze gute? Mera neza sha. Ndivuga uzanguma ngo ngurana ngo ibiki n'ibiki, ndiko ndaca mbona nuranga wundi ngo kubita umudirizo na ngo nawe bambona ngo nzomuryango munsaba rindiye. Woje mu rugo ntushobora kupatirika nkora ikintu na kimwe, ndiko ndaguha basi iga basi n'ibindi ndiko ndagira uzoyaca make make, ariko hehe? Basi umugabo arayakorera. Est-ce qu'ils ont? C'est pas vrai. God have mercy upon us. Umugabo arayakorera, umunsi yo ufata akaguhimba akaja mu bandi yorasuza uzoyikura hehe? Uzusubira kwa mama wawe? Ego kweli. Urashareka je none je naje kuba ndatuma azokura aransaba. Okay, ntamapfuye. Ave nje ku bandi. Jewe navuga kweli, mu bagore bose bari ngaha mu rupangu uragaye umugabo wawe kweli. None wamubwiye ko utamukunda, niki bimeze gute? Nziza mande ndakubwiye ko akungora nziza mugabo jisi namubwiye ko ngo ndamukunda. Nziza mugabo aranshisha, ni mugufi, wumva nta mesa. Ameza ajya amaye mu yonyene ngo ndamumesere. Yaje mana yo wakora ukuyawe icyo ndakimugabira cyane naho ibindi. Rindi rindi ako nagasu ako kayiba niko kariko karagukanga rindi wosanga nk'ubu wowe wasamye, ndazi yuko niwatangura ukavyara umwana wa mbere ukagira iki n'iki. Rega gusa rero. Wa mugore we, umviriza ibyo wavuze, tangura do A a Z, umbwire ndakagabo ndakora ukarya ukisiga, nta kintu ushaka gukora. Kandi aho ubereye utagira n'indero, ntanguye kubibona ubu nyene. Je nyene washobora kuntuka wa mugore, umviriza ibi birangiye aha, sinisiga kubera mwebwe urarya guhera mu gitondo gushika. Ah, sawa, mpanga uriko urasinata jewe imbere y'iwanje. Nta n'inkoni yoba hafi no kuvutagura ibyo abagore. Umviriza, pfukama hafi, pfukama hafi, rimwe, kabiri, ntupfukama. Ni Ntupfukama. Nta n'ugusaba ikigongo basura ko ana twigira n'umupira wanje amaraso ntanakire. Sha narihenda ngo ndazanye umugore. Mugabo oya no kamene ndetse shaka gufina urafukama, ntufukama, rimwe, kabiri, gatatu. Umviriza, umviriza, je ndakubwiye ibyanjye n'ibyanjye. Urambaza by'amaboko, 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 amaboko yose umunsi amaso ndayakurayo yose. Ngira ndakwereke rero, kubera ko urasuzugura akazi kanje, hajya ibyo byose bivuze ndi ngaha byose nabyumvise, kandi ntiwigirishe. Aha urugo rwanjye uzorugarukamwo burya tega. Amaboko. C'est pas vrai. God have mercy upon us. Mu maso ndasiga, ngoma ndakwatire mu mwuga kugira ngo ubone ko akazi jewe nkora nawe woshobora kugakora. Aguma yiye. Izi nzara nizo wiyemera. Jewe uza mugisha.